Ngwi pyaw kabu gara ai shana de rai u ga, anhte kabu gara let ai Karai Kasang a mungga hpe e anhte rau sha bai jawm hkam la ga. Dan na de e lata da ai mungga ga baw gaw, anhte hpawm nna sam nang ai ni tai nga ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Dai majaw, shawng nnan anhte Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 17 kaw na 21 hpe anhte rau sha anhte jawm hti mat wa ga. Hpunau ni e, nanhte hpawm nna nye a sam nang ai ni tai nga mu. Anhte gaw nanhte a ningli tai ga ai hte maren, dai zawn hkan nang ai ni hpe yu matsing nga mu. Kaning rai nme law, shawng e ngai nanhte hpe law law lang tsun dan nna, ya e pyi hkrap let nanhte hpe tsun dan nga nngai hte maren, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa bram hkawm nga ma ai. Dai ni a jahtum ai gaw hten byak ai rai nga malu ai. Dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai hte, tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai. Anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai yang na Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ga ai. Shi gaw arai yawng mayawng hpe tinang a npu e tawn da lu ai atsam shachyen nga ai hte maren, anhte a grit nga ai hkumhkrang hpe ningnan galai nna, shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte bung hkra shachyaw jahtap na ra ai. Anhte shawng nnan e ngu, sam nang ai ngu ai hpe shawng, Jinghpaw ga hpe shawng tsun mayu ai hku re. Ndai hpe e tsun jang, nye nu tsun tsun re ai ga hpe ma ngai grai dum ai ngu, sam nang maga kap ai ni tai mu, nga na tsun tsun re i. Sam nang ai, sam, nsam kaja ai kaw hkan nang ai, shing re ai maga kap ai ni tai mu, ngu na tsun ai re ngu. Dai majaw gaw, dai ni sam nang ai ngu na kasa Pawlu gaw ndai kaw e tsun ai shaloi, nye a nsam hta hkan nang ai ni, nye a nsam hte bung ai ni rai mu. Shi gaw kadai a nsam hte bung hkra kasi ningli tai a ta? Hkristu Yesu a hte bung hkra shanhte gaw kasi ningli tai nga ai ni re majaw, dai ni sam nang ai ni ngu na tsun ai shaloi, Hkristu a nsam hta hkan nang ai ni, Hkristu a nsam hte bung ai ni ngu nna, ndai sam nang ai ngu ai lachyum hpe e ngai tsun mayu ai hku rai nga ai. Nambat langai hku na gaw, ya ndai gaw anhte mu lu ai shaloi gaw, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai bram hkawm nga ai ni, kadai ni re ta? 18 kaw yak tsun nga ai re. Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa bram hkawm nga ma ai. Kasa Pawlu ndai kaw tsun ai shaloi, kaga tsatsam masha ni, hpara shaje hpe e nawku ai ni hpe tsun nga ai n re ai. Yuda makam masham hpe kam nga ai, Judaizer ngu ai Yuda makam masham hpe kamsham ai ni hpe mung tsun ai n re ai. Kasa Pawlu tsun nga ai gaw, Karai Kasang a chyeju tara hpe e shinggan kau nna, dai arawn alai tara hpe hpa zawn n nawn mat ai sha, tinang a myit ra ahku asak hkrung ai Hkristan ni hpe e dai ni tsun htawng dan nga ai hpe anhte chye na lu ai re. Yuda makam masham hkan nang ai ni hpe dai ni tsun ga nga yang gaw, shanhte gaw shanhte a tara hpe hkan nang shatup shadik nna, arawn alai tara, moral law ngu ai hpe gaw, dai ni shanhte naw hkan nang nga ma ai. Rai timung, ya nang kaw kasa Pawlu tsun ai gaw, chyeju tara, Karai Kasang a chyeju tara, grace, Karai Kasang a chyeju tara hpe dai ni anhte hkam la lu ai ni, Hkristan ni, Hkristu Yesu anhte a matu wudang ntsa kaw si hkam nna, dai ni anhte hpe e tsawm htap ai asak hkrun lam hta anhte hpe hkawn sa shangun ai shing re ai chyeju tara hpe shinggan kau nna, dai ni anhte asak hkrung ai Hkristan ni hpe e ndai kaw e tsun ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Asan sha anhte tsun ga nga yang gaw, nang ngai dai ni Hkristan mying gun nna, Hkristan hku asak hkrung ai lam n nga ai rai yang gaw, Dai ni kasa Pawlu tsun nga ai gaw, wudang hpe n dawng n yawt ai ni ngu ai kaw gaw, anhte lawm wa na re. Rai sa, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni, gara hku shanhte a asak hkrung ma ta? Kasa Pawlu a aten hta, kasa Pawlu a sharin shaga ai hpe nhtan shai nna shanhte a asak hkrung hkawm sa nga ai ni re. Shanhte gaw Hkristu a majaw hkam la lu ai, lawt lu ai lam, liberty, Hkristu a jaw e yubak mara kaw na anhte dai ni shanglawt lu ai, shanglawt ahkaw ahkang hpe lu ai ngu shing re ahkaw ahkang lu ai hpe, tinang a hkum shan a myit ra ai hku galaw daw nga ai. Indulgence ngu ai, nang ra ai hku, ngai ra ai hku, tinang a hkum shan a myit kaw hkan nang nna asak hkrung ai ni, dai ni rai nga ma ai. Kasa Pawlu gaw dai zawn re masha ni a manghkang hpe shi ran ya nga ai lam rai nga ai re. Ya dai zawn re ni gaw, myit malai lu ai lam, galai shai ai lam n lawm ai sha, hkye hkrang la ai hpe hkrum lu ai, wenyi hpe hkye hkrang la ai hta hkumhkrang n lawm timung mai ai, ngu nna shanhte gaw myit sawn la ai majaw, shing ngu nna tsun ai, shing ngu nna yawng hpe mung hkalem ai ni re nga ma ai re. Dai majaw, mi anhte hti mat wa ai, kahti galai 1 Korinhtu 6:12 kaw na 20 kaw e asan sha anhte mu lu ai re. Shahpa gaw kan a matu, kan gaw shahpa a matu re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai yan hpe rau jahten na ru ai, dai hkumhkrang gaw hpye ai amu a matu n re ai sha, dai Madu a matu rai nga ai, dai Madu mung hkumhkrang a matu re. Dai ni anhte ndai chyum daw ni hpe anhte hti mat wa ai shaloi, anhte asan sha chye lu ai i? Shahpa gaw kan a matu re da, kan gaw shahpa a matu re. Dai lahkawng hpe Karai Kasang gaw rau sha jahten kau na re ai. Hkumhkrang gaw hpye ai amu galaw na matu n re ai, Karai Kasang a matu rai nga ai. Hpye ai amu ngu na tsun ai shaloi, n tse n tsa re ai lam, n kaja ai lam law law hpe tsun ai re. Ndai lam mahkra hpe tsun ai re. Myen ni tsun ai shaloi gaw, thanasik ngu re, thanasik ngu shaloi, ပြစ်မှားခြင်း အရာအကုန်လုံး အဲ့ဒီအထဲမှာပါတယ်။ Hpye ai amu law law hpe e, ndai kaw e, tsun nga lam hpe mu lu nga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni ndai kaw e anhte mu lu ai shaloi, wudang hpe n dawng n yawt ai ngu ai a lachyum, dai wudang hpe e n dawng n yawt ai hpe e tsun ai n re ai. Nang dai wudang hpe yu nna, ngai ndai wudang hpe n yu ra ai ngu nna, dai wudang hpe e yu nna tsun nga ai lam n re ai. Dai wudang hta e jen hkam nna yubak mara kaw na shalawt la ai Yesu a tengman ai lam hpe n dawng n yawt ai ni, hpyen ai ni ngu ai lachyum nan rai nga ai re. Dai ni anhte Hkristan ngu na anhte mying gun ai Hkristu a hpang n kam hkan nang ai ni rai yang e, wudang hpe n dawng n yawt ai ngu ai kaw anhte naw nga nga na re. Ya maga mi hku anhte tsun ga nga yang gaw, Hkristu a sape, sape ni ngu nna tsun mai ai ni, tsun mai ai kaw anhte n lawm nga ga ai re. Tinang a hkum shan myit hte seng ai lam, myit ra ai hku hkan sa mayu ai lam ni hpe anhte galoi mung shing rai na hkan sa ai. Mahte laika, daw kaba 16, daw kaji 24 kaw na 26 hta, 24 bi hta hpa rawng a ta? Tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, shi a wudang hpai let ngai kaw hkan nang ru ga. Ngai hpang de sa wa ai mayu ai wa kadai rai timung, ndai hku Chyum laika kaw tsun nga ai re. Ngai hpang de sa wa mayu ai kadai wa rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, shi a wudang hpai let ngai kaw hkan nang ru ga. Nang ngai anhte a hkum shan myit, galaw mayu ai myit, mahkra, n kaja mayu ai myit mahkra hpe dai ni nyet kau nna, Yesu a hpang hkan nang na hpe e, ndai kaw asan sha anhte mu lu ai lam rai nga ma li ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a galaw ai lam ni gaw, anhte a ga, tsun ai ga hta grau nna nang ngai kadai rai nga ai hpe sakse sakgan madi madun nga ai re. Dai hpe dai ni anhte dum nga ga. Nambat lahkawng hku na gaw, kasa Pawlu gaw hkrap let tsun ai, nga na chyum gaw, chyum daw hta e tsun da nga ai re. Ya, kasa Pawlu hkrap let tsun ai nga shaloi, hpa baw a matu shi yawn ai, hpa baw a matu shi hkrap a ta? Wudang hpe e n dawng n yawt ai ni a mara a matu shi yawn nna shi hkrap ai. Shanhte a galaw ai amu a majaw, hkam la na akyu tara gaw sharawng shara hpa n rai nga ai. Dai majaw, shanhte a jahtum gaw hten byak ai kaw du na hpe e myit tsang ai, yawn nna shi hkrap nga ai lam re. Dai ni anhte kasa Pawlu a laika ni hpe anhte hti mat wa ai shaloi, ndai epistle yawng hpe hti mat wa ai shaloi, kasa Pawlu gaw shi a ru tsang ai hkrum nna hkrap ai myi prwi pru ai wa n re ai. Galoi rai timung, shi gaw, ngai ru tsang ai hkrum ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju tara ni hpe bai sawn dat ai shaloi, n ging nga ai, dai kasa Pawlu a tsun ai ga rai nga ai. Dai ten hta mung, dai ni na zawn sha e, ndai makam masham lam hte e seng na, grai chye dum ai, shing rai na e, amyu myu rai na, hkaw tsun ai ni, dai ni na zawn sha kawam hkawm nga ai, ngu nna chye lu ai. Jinghpaw hku gaw, tsun ga a yang gaw, shanhte grai chye dum ai professor ni, ngu ga le i, Jinghpaw hku gaw professor hpe sara munu ni ngu ai hku rai nga ai i, ndai sara munu ni gaw, Karai ra sharawng ai asak hkrun lam hte shai na i, woi tsun ai, woi aw law ai, ndai sara munu ni a jaw, ndai sara munu ni gaw, mana maka sawng dik hkra wudang hpe n dawng n yawt ai ni re ngu hpe, dai ni anhte gaw atsawm sha chye na ra nga ai re. Dai majaw, dai ni shing re ai lam ni a majaw e, kasa Pawlu tsun nga ai gaw, shi mung myi prwi hkrat ai. Hpilipi hpung masha ni kaw, ndai lam ni hpe e, nawku hpung kata kaw na mi shang na mi, kata kaw, i kata kaw e na shang na tsun nga ai mi re, shinggan kaw e hkawm ram nga na, shanhte hpe hkalem hkalau nga ai mi re, ndai chyawm e gaw, asan sha gaw n chye lu ai rai timung, kasa Pawlu gaw shing re ai ni nga nga ai majaw, shing rai nna shanhte hpe e hkalem ai ni, wudang hpe n dawng n yawt ai ndai sara munu ni hpe kaw na, shanhte hpe shalawt la na matu, makawp maga na matu shi gaw hkrap let tsun nga ai ngu hpe e, anhte atsawm sha chye na lu nga ai re. Dai ni, magam gun ni hpe yawn shangun ai lam, myi prwi pru shangun ai lam ni hpe e kasa Pawlu htawng madun dan ai hpe anhte mu lu nga ai re. Dai zawn re ai sara munu ni, professor ni a hpang, nang ngai hkanang ai rai yang, shanhte a jahtum gaw da, hten bya ai lam sha re, hten bya ai de nang du na re. Asak hkrung lu ai lam n rai nga ai hpe e tsun ai re. Hpilipi laika daw kaba 1 de bai anhte nhtang du dat ai shaloi, daw kaji 27, daw kaba 1 daw kaji 27 hta, dai hta n-ga, nanhte a arawn alai gaw Hkristu a kabu gara shiga a lam hte ging dan nga u ga. Nanhte a arawn alai Hkristu a kabu gara shiga a lam hte ging dan nga u ga. Dai ni, anhte a arawn alai, anhte a moral, arawn alai, sat lawat, nga sat nga sa ai lam mahkra gaw, Hkristu a kabu gara ai shiga hte ging dan u ga. Ging dan u ga ngu ai shaloi, nye nta kaw akyu hpyi ai shaloi, sara myu tu tsun ai, worthy of God, Karai Kasang hte ging dan ai ngu hpe da, joi hte shen yu ai shaloi da, nang gaw maga mi, Karai Kasang gaw maga mi re shaloi, anhte a joi shen dat yang, anhte gaw htaw, gara hku mung dai joi shen dat ai shaloi, balance n byin ai dai hpe e tsun ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte mung, anhte a asak hkrung hkawm sa nga ai lam hta e, anhte a arawn alai gaw Hkristu a kabu gara shiga a lam hte kaja wa ging dan nga ga ai kun? Tinang a asak hkrung hkawm sa lam, tinang a galaw nga ai magam bungli, tinang shani shagu nga nga ai, tinang shagrin shagu tsun shaga ai, ndai arawn alai ni mahkra, dai ni anhte a Karai Kasang a kabu gara, Hkristu a kabu gara shiga lam hte anhte ging dan nga ga ai kun? Kabu gara shiga ngu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe e masat shabat re ai yubak mara kap ai ni hpe kashin nna, ahpraw asan rai hkra, anhte hpe tsawm htap hkra, anhte hpe nga shangun ai, zet let hkra dai ni anhte hpe hkye mawai la, rai yang nang dai ni ging dan nga ai kun? Masum, Hkristu a kabu gara shiga lam hte e ging dan ai ni tai lu na lam. Kasa Pawlu hkrap let tsun nga ai gaw, ging dan ai ni tai lu na lam hpe shi tsun nga ai re. Ging dan ai ni tai lu hkra, Hkristu a sharin achyin ya ai lam hpe madat mara hkan nang hkan sa nna, anhte ging dan ai ni tai lu na hpe shi tsun nga ai lam rai nga mali ai re. Anhte ya hte sape tai ai lam, discipleship hpe Chinese New Year kaw e anhte tsun lai wa saga ai re, sharin hkaja lai wa sai re. Ya, day 4 kaw anhte, day 1, day 2, day 3 du hkra anhte ngut mat wa ai re, ngu, day 4 kaw e madat mara ai lam hpe e, dai kaw e bai anhte tsun mat wa ai lam rai nga ai. Dai kaw na, mabyin langai hpe e bai tsun ga nga yang gaw, hpung up sara langai a tatut mahkrum madup hpe e dai kaw e mu lu ai re ngu. Ndai hpung up sara wa gaw, da shi hpung up galaw nga ai ten hta e, dinghku langai mi gaw shi hte e myit n rum ai majaw, shi hpe n ra ai lam n-gup kaw na nan shi gaw tsun shapraw wa ai. Shaloi, dai sara wa gaw shan hpe e tsun ai, "Ngai gaw nan a hpung up kaja tai mayu ai. Karai Kasang hte ngai hku hkau matut mahkai lu ai hpe, kaga mungkan hte seng ai lam ni hta grau nna ngai manu shadan ai. Karai hte jaw ai hku hku hkau hkau matut mahkai nga nga lu na matu, nan hpe myi man makoi kau na, nhtan shai ai hku ngai hpa mung ngai n galaw lu ai. Nan ngai hpe gara hku mi myit la na tsun timung, ngai nan hpe galoi mung ngai gaw tsawra nga na," ngu na shan hpe tsun ai. Matut na shi naw tsun ai shaloi, hpa baw hpe shi bai hpaw madun mat wa ta nga yang, masin pawt nna shan hpe masha man e majoi tsun sang lang na tsun timung mai nga ai. Shan hpe e nawku hpung na shapraw kau na mung hpa n yak nga ai. Rai timung, dai sara hpa baw tsun a ta? Ndai zawn re lam ni hpe lata la na matu hkalem ai lam amyu myu hpe ngai hkrum hkra ai. Rai tim, hpang jahtum, tsabyi ru madung hta ngai noi nna nye a asak hkrun lam hpe woi awn n-gun jaw nga ai Hkristu hte hku hkau matut mahkai ai lam hpe jum tek lu ai majaw, kabu gara ai lam hpe hkam la lu ai. Dai ni tsun mayu ai gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte a asak hkrun hkawm sa lam hta mung, ndai sara a mahkrum matup zawn, anhte mung, galoi rai timung, madat mara ai lam hta anhte hkan nang hkan sa nga ai shaloi, kabu gara ai lam byin wa nga ai re. Dai sara gaw, dai shan shi a hpung masha ni hpe shi matut na shi gaw, shanhte hpe e tsawra myit madun ai, grau nna shanhte hpe e lam woi nna woi awn mat wa ai shaloi, shan a kasha num kasha langai mi, Hkristu Yesu hpe hkap la nna, kamsham nna, hkalup hkam la ai kaw mung du mat wa ai hpe e chye na lu ai lam rai nga ai re. Dai ni anhte madat mara ai lam hta anhte a madang, dai ni anhte gara kaw rai nga a ta? Madat mara ai lam ngu ai gaw, anhte kamsham ai anhte a Madu Hkristu Yesu hpe anhte shagrau sha-a ai lam re. Nang n-gup n-gau hte nang shagrau sha-a ai shaloi, na a madat mara ai lam nang lawm yang, na a shagrau sha-a ai lam mahkra gaw Karai Kasang a man e manam pyaw ai hkungga rai nga ai re. Dai majaw, ndai Hpilipi laika hta e, hpa baw naw tsun nga a ta nga yang, Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 3:19 hta e bai tsun ai gaw, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai. Dai ni ngu ai, myit tsun mat wa ai, wudang hpe n dawng n yawt ai ni, Hkristu Yesu hpe n ra ai ni a matu, shanhte a, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai, nga na ndai kaw tsun ai re. Tinang a, dai, tinang a kan ngu na tsun ai shaloi, hpa baw hpe dai ni tsun ai rai ta nga yang, lu ai, sha ai kaw baw bang ai hpe e tsun ai lam n re. Tinang a hkumhkrang, tinang a myit masin, tinang a myit shamu shamawt ai emotion, feeling, myit mahkam, feeling, ndai ni hta e awng sharawng nna, ndai lam mahkra hpe e ning shawng jaw ai, priority nang jaw ai, shing rai jaw let asak hkrung ai hpe dai ni tsun ai lam rai nga ai hpe anhte chye na lu nga ai re. Shit dai re ai majaw, shing re ai ni gaw da matut na, hpa naw tsun a ta? Tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai, nga na tsun da nga ai re. Dai ni anhte ning shawng jaw ai lam, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta na a priority gaw shut nga ai rai yang e, Karai Kasang hpe ning shawng jaw na malai, tinang hkum shan, tinang a myit ra ai, tinang na feeling hpe, myit mahkam hta anhte gaw ning shawng jaw ai rai yang, da kaya kahpa hkrum ai lam dan pru wa nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn ban da ai, anhte a hkumhkrang gaw Karai Kasang a matu re ngu ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shagung na matu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte a ning shawng jaw ai lam, anhte na priority gaw, anhte a myit ra ai hku rai mat wa ai shaloi, kaya kahpa hpe anhte gaw shadan jahkung ai ni anhte tai wa nga ga ai, ngu ai hpe e tsun da nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam, dai ni anhte gaw gara kaw anhte, gara hku nna anhte a asak hkrung hkawm sa nga ga ta? Wudang ngu ai hpe dai ni anhte gara hku chye na nga ga ta? Num kasha langai mi, masha ni shagun dat ai luggage hpe kata na rai shaw na, dingsa hte galai na shi la kau ai. Hpa baw majaw la kau ai ta? Myit marin ai majaw, shi a hkum shan myit hpe hkan nna, myi a yu ra ai lam, ndai lu yang gaw, ndai chyawm ai gaw grai tsawm ai majaw, ngai hpai hkawm yang e arawng mi alu, dai hku rai nga i, galaw la kau ai. Nambat langai gaw, myit marin ai a majaw, kaya kahpa ai amu hpe galaw ai. Nambat lahkawng, hpa baw naw matut chye lu a ta nga yang, ndai num kasha a gamoi langai mi, lana mi hta, shanhte a mare na nta langai mi kaw sa na, yup hpyet kau ai e, majaw mahkra jaw kau, punghkaw hkaw kau, la zawn di na shi gaw, galaw na she damya sa tai ai. Rai yang gaw, dai nta kaw na ni gaw, shi hpe mung chyawm gamu sai gaw i, shing rai yang gaw, hpang ai gaw shi, shi a punghkaw mung raw bat yang gaw, amyaw amya yang gaw, num rai taw nga hku rai nga, myi man gale wa rai sha, anhte mare buga ngu gaw kadai re chye sai gaw, shaloi gaw nang dai kaw jawm atup ai gaw, sai hte pyang kanoi si hkra rai mat wa. Dai ni, ndai mabyin masa ni wa kaja wa byin ai hpe tsun nga re. Na ai shaloi grai yawn ai. Hpa majaw, dai luggage dai hpa manu dan a ta, hpa manu dan ai. Shi a hkumhkrang, hkumhkrang gaw Karai Kasang a matu re nga hte maren, shi a hkumhkrang, shi a wenyi, Karai Kasang a man e manu dan ai re. Rai timung, dai luggage hte shi manu galai ai, kaya kahpa lam mung rai nga mali ai re. Dai ni, dai re majaw, ngai galoi ma, kaji kawa ni a ban hte ban, Tara Jahprang laika kaw lawm ai i, anhte a ban hte ban hta, ban mali du hkra, na a kaji kawa ni a n kaja ai amu a majaw, ari hkrum ai, Kaji kawa ni a mai kaja ai lam a majaw ban mali du hkra, dai chyeju hpe nang hkam la lu ai nga dai rawng chyalu sha re. Ngai galoi ma dai zawn re lam hpe ngai galoi ma e, nau wa mi n nga na sai, ngu na ngai kam ai re. Rai timung, dai ni anhte a hkrun lam hta bai myit dum ga, anhte a kaji kawa ni hpa baw rai nga ga ai kun? Ndai num kasha gaw shi chye yang she chye na re. Rai timung, dai tinang a kaji kawa, tinang a kamoi a galaw hkrat wa ai nyin gaw hkan nang taw ai. Dai rai majaw, dai ni anhte gaw Hkristu hpe chye ai ngu ai shaloi, shing re ai nyin hkan nang na lam hpa n nga. Dai rai majaw, Hkristu hpe kamsham ai, dai ni anhte Hkristan tai ngu gaw, kawa kamsham na mung n rai, kanu kamsham na n rai, individually, anhte langai hpra kamsham yang she, anhte gaw dai Hkristu a kabu gara ai shiga hpe gun hkawm lu ai ni, arawn alai, sam nang kap ai ni, dai ni anhte tai lu ai lam re. Dai rai majaw gaw, ngai bai myit dum ai shaloi, aw, ndai numsha, Hkristan ndai shi nga ai, wudang a lam hpe shi n chye na shi nga ai. Shi hkum nan shi, ngai Hkristan re ai ngu hpe, atsawm sha shi hkap la ai lam n nga nga ai. Dai ni anhte myit yu ga, nang ngai dai ni, Hkristu Yesu hpe nang jau wa sha nang hkap la kamsham ai ngu shaloi, teng nga a ni? Nang shing re ai bungli kaw, nang mu yang nang gara hku galaw na? Marai langai mi a singdung, mana maka hpu ai, Singkabu 1 million dam dan ai hkrat taw nga ai hpe mu yang nang hta la na kun? Ali tsun ai e shi, bungli ba kaw bungli galaw ai. Jahkring hkring sha, ja kachyi kaba ni shi mu hta ai. Shi mu hta na shi bai wa jaw ai shaloi, masha ni shi hpe mau ai. Tsawra ai hpu kanau ni, dai ni anhte a shang wang, anhte a bungli galaw ai hta, amyu myu re anhte hkrum na re, nang hta la na kun? Masha ni n chye tim, kadai chye na re ta? Karai Kasang gaw chye nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni, ndai lam ni hpe bai myit dat yu ai shaloi gaw, aw, Adam a amyu, Adam a original sin, mara majaw dai ni ngai mung masat shabat re wa she rai nga ai rai timung, dai Yesu hpe chye lu ai majaw, ngai wa tsawm htap let asak hkrung lu ai, ngu hpe grai myit dum lu ai. Nat jaw, ji jaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, asi hkrai hkrai, labu atsawm n chye bu, palawng atsawm n chye hpun, hka n chye shin, tsi hte makrat, shakrat hte rai na, anhte nga dam hkrat wa ai ni hpe, Yesu Hkristu hpe chye ai zawn, dai ni anhte ya nang kaw tsawm tsawm htap htap re ni re re lu. Shing n rai yang gaw, Hkristu lama n nga yang, Hkristu hpe n chye yang gaw, htawh, krung sinwa hkan e nat jaw, ji jaw nna, tsi hte shakrat hte rai she naw n nga na, ya nanhte na nkau mi ya ma ni gaw shakrat tsun yang mung n chye, tsi tsun yang mung n chye. Kalang lang gaw tsi ngu gaw shakrat tsun tsun re re, dai shakrat gaw nang kra kaw rawng ai ngu tsun dan ra, nge sha ni n chye da ai. Shakrat nga sang htam e gaw grau bai san, kanang kaning re ngu hpe n chye na. Hpa majaw, prat gaw galai sha mat wa ai shaloi gaw, ndai kaw nga ai shaloi gaw, nhpu pyi, nhpu chyi mi taw jang pyi kaja chye na re ni rai taw nga ai. Dai ni anhte a prat hpe, dai ni anhte hpe e makam masham hte woi wa ai kaji kawa ni a makam masham hta dai ni anhte dakring dakran ngang ngang kang kang nga nga saga ai kun? Anhte a kaji kawa ni woi galai wa sai shaloi, nang ngai gaw dai kaw e anhte gaw dakring dakran rai na, anhte gaw n tsap ai shaloi, mi na nyin naw hkan nang yang, nang ngai, anhte a arawn alai ni gaw, dai ni masha ni yu la na lam hpa mung n nga nga na re, dai hpe anhte dum la ga. Shanhte gaw da Karai Kasang gaw dinghta ga na arai hta myit tsang ai lam nga e, dai ni a Karai Kasang gaw dinghta ga na arai hta myit tsang ai lam re ngu na matut na tsun da ai lam hpe mung anhte mu lu nga re. Tinang a myit mahta nga ai lam gaw, mungkan ga na arai hta rai nna galoi mung myit tsang let asak hkrung nga ra. Nang galoi mung myit hta e, katu taw, hpawt ni hpa bai sha na, hpawt ni na bungli gaw gara hku bai rai na i, awng dang na i, hpawt ni ngai gara hku bai asak hkrung na i, hpawt ni na amu bungli gaw asin pye na i. Karai Kasang hta myit maju jung ai lam, ap ai lam n nga jang, na a Karai Kasang gaw da, dinghta ga na arai hta myit tsang nga ai hpe nang kamhpa nga ai lam sha re ngu hpe tsun mayu re. Dinghta ga na arai hpe nang Karai Kasang nang shatai nga ai majaw, nang myit tsang nga ai ngu hpe e tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai kaw e, Yesu sharin, Yesu tsun ai ga shadawn hpe hti dat jang, anhte a myit masin, anhte a kraw lawang, gade kaning re ngu hpe atsawm sha chye lu ai re. Dai majaw anhte Luka laika daw kaba 12 daw kaji 16 na 21 hpe anhte rau sha bai anhte jawm hti mat wa ga. Ga shadawn mung, sahti langai mi a yi hkauna gaw nsi naisi hkai n mai grai ja lu ai. Dai rai nna, dai wa gaw shi a myit hta, ngai hpa wa galaw yu na i? Nye a nsi naisi shinggyin da na shara ngai n lu nngai. Bai shi gaw, ngai ning rai galaw na we ai. Nye a dum nsa ni hpe ngai run kau nna, grau kaba ai galaw na we ai. Dai ni hta nye a nsi naisi hte sut rai nlang hpe ngai shinggyin da nhtawm, nye a myit masin hpe ning ngu na we ai. Myit masin e, law law ning a matu arai kaja law law nang shinggyin la myit dai. Asan apan rai nga nu, lu nu, sha nu, pyaw pyaw rai nga nu, ngu na we ai nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, masha angawk e, dai na jang na a myit masin hpe dawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, gade a matu rai na ra ta? Ngu wu ai. Tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu n su ai wa gaw, shing rai ai wa rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Anhte Chyum daw hpe hti dat ai shaloi, anhte a myit masin, anhte a myit makun ai lam, myt marin ai lam, mungkan hta e anhte a myit mahta ai lam gade kaning rai nga ngu gaw, asan sha anhte mu lu sai lam rai nga ai. Dai rai na, anhte na matut nna bai anhte jahtum de anhte hpungdim ga nga yang gaw, daw kaji 20 kaw, ndai Hpilipi laika 3 daw kaji 20 kaw e tsun ai. Anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai ni, anhte gaw sumsing lamu hta e, sumsing lamu a mungchying sha, mungdan masha ni rai nga ai, ngu hpe tsun ai re. Dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten hta, mungkan hta asak hkrung nga tim, nang gaw Karai Kasang, Hkristu Yesu hpe nang kamsham sai re ai majaw, sumsing lamu a mungchying sha, mungdan masha ni dai ni anhte rai nga saga ai re. Dai rai yang e, dai ni anhte gara hku hkawm sa na, dai ni anhte a myit masin gara hku shajin na, Hpilipi i, Hpilipi mare ngu ga le, Hpilipi mare gaw Roma kaw na mai 800 daram re kaw nga nna, Roma a colony npu kaw shi nga ai re. Shi a makau kaw mung mare ni law law naw nga ai. Rai timung, ndai Hpilipi gaw, shi gaw Roma ni up hkang nna, Roma ni a dap jung ai shara rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai gaw Roma ni a law, Roma ni a tara upade, Roma ni a htung tara hku na shanhte gaw dai kaw e jai lang na nga ai mare shara rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai kaw e Hpilipi de sa ai ni gaw, Roma ni gaw dai kaw du jang, shanhte a mungdan hku na shanhte nga lu ai shara rai nga malu ai re. Dai ni anhte mungkan law law de anhte pra hkawm ai. Nkau mi America du na, America citizen tai na matu, shakut ai, lam ni amyu myu re. America de shang lu na matu shakut ai, htaw kaw du jang PR, PR kaw na gaw citizen byin na matu shakut ai. Singapore mungdan kaw mung dai hte maren sha, Australia kaw, New Zealand kaw, dai ni anhte mungkan shara shagu de du na anhte citizen tai lu ai. Rai timung, dai citizen tai lu nna, dai ni anhte hpa gumrawng shara nga a ta? Nang ngai shakri mi nga na mat mat na sha re. Nang ngai shakri mi nga na, dai kaw na gaw anhte gaw lani mi gaw, anhte a mungdan, anhte a buga, buga majing de wa na ni hkrai re. Buga majing ngu yang e, Jinghpaw mung de wa na hpe tsun ai n rai, Myen mung de wa na hpe tsun ai n rai. Ntsa na Karai Kasang shanu nga ai sumsing mungdan buga de anhte wa na ni hkrai rai nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte Singapore mungdan kaw nga ai ni mung e, ga, Singapore mungdan na citizen lu na yak la ai, tsun na re. PR lu na mung n loi ai, S Pass lu na mung n loi. Dai hta grau yak ai citizen lu na hta, mungkan ga ntsa na citizen lu na hta grau yak ai gaw, sumsing mungdan na citizen lu na gaw grau yak nga ngu na ngai dai ni tsun mayu ai. Anhte nanhte loi na zawn nawn ai. Dai ni wa saga nga na anhte shang wa yang, kadai gara lam de rai na ngu kadai n chye tsun ai. Htaw kaw du yang gaw, gang hkat tim n lu sa, noi hkat tim n lu sai. Karai e, ngai shut sai dai majaw gaw, dai ni ngai hpe naw lam manang wa pyaw ai de, sumsing mungdan ngu ai chyinghka de shang wa na matu, ngai mung sumsing mungdan a mungdan masha re ngu na, nang dai kaw wa tsun nga na lam ma n nga ai hku rai nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta? Anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta rai nga ai, nga nna shi tsun da ai hpe anhte mu lu nga ai re. Dai rai majaw, dai ni anhte hpawm nna sam nang ai ni tai nga ga. Hkristu Yesu hpe kamsham ai hta dakring dakan anhte maju jung nga ga. Hpawm nna sam nang ai ni ngu na tsun ai shaloi, hpawm ai ngu ai shaloi gaw, join, anhte shada da, join together, shada da hpawm chyawm nna, Hkristu Yesu hte bung ai ni, sam nang ai ni, anhte tai ga. Dai rai yang e, anhte asak hkrung ai ahkying aten hta rai timung, anhte a buga majing de wa na mi rai timung, dai ni anhte a matu gaw Karai Kasang lajang da ya ai lam hpe kabu gara let anhte yawng hkam la lu na re, ngu na ndai mi hte e yawng hpe e n-gun jaw dat nngai law. Anhte matut nna,